Уважаемый господин президент, дамы и господа, друзья, Bapak Presiden yang saya hormati, rekan-rekan dan teman saya. мы искренне рады приветствовать в России президента Республики Индонезия. Kami senang menerima kunjungan Bapak Presiden di Federasi Rusia. Визит господина Прабова Субианто носит официальный характер и приурочен к участию в Петербургском международном экономическом форуме. Kunjungan Bapak Presiden Prabowo Subianto bersifat resmi dan bertepatan waktu Forum Ekonomi Internasional di St. Petersburg. Благодарны президенту за то, что он принял наше приглашение. Saya sangat berterima kasih kepada Bapak Presiden atas bisa memenuhi undangan saya. И завтра выступит на пленарном заседании форума, который в этот раз посвящен теме общей ценности как основа роста в многополярном мире. Dan menyampaikan pidatonya pada sidangan pleno SPIEF yang bertema tahun ini nilai-nilai bersama sebagai dasar pembangunan tatanan dunia yang multipolar. Господин президент уже неоднократно посещал Россию, в том числе будучи министром обороны своей страны. Bapak Presiden Prabowo Subianto sudah berkali-kali berkunjung ke Federasi Rusia sebagai Menteri Pertahanan. А в июле прошлого года мы встречались с ним в Москве как уже с избранным главой государства. Pada bulan Juli tahun lalu, kami bertemu di Moskow bersama Bapak Presiden sebagai Presiden terpilih Republik Indonesia. Подчеркну, Индонезия – один из наших ключевых партнеров в Азиатско-Тихоокеанском регионе. Saya ingin menggarisbawahi bahwa Indonesia ialah mitra kunci Federasi Rusia di kawasan Asia Pasifik. Наши отношения носят обоюдовыгодный характер и стабильно развиваются на основе давних добрых традиций, дружбы и взаимопомощи. Hubungan bilateral antara dua negara kita berkembang secara tradisional berdasarkan pada prinsip kepercayaan dan persahabatan. В текущем году мы отмечаем 75 лет установления дипломатических связей. Tahun ini kami merayakan 75 tahun menjalinnya hubungan bilateral. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.